lagi ketemu lagi sama aku Tisha Quina Sabila Ferhan. Nah, aku hari ini mau makan lele nih. Lihat ya, lelenya bagus banget, gede, panjang. Aku punya banyak nih di rumah karena ayah aku bekerja keras buat beliin lele ini. Ini ada lagi. Nah, setelah itu ini ada lagi nih. Pokoknya ada banyak. Nah, kalau kalian mau aku mau makan, tapi kalian harus nunggu di www.com dan like Twitter atau Instagram. Lihatin aku makan ya. Aku mau ngambil jagung. Kesini. Aku kesini dulu aja. Aku balikin dulu. Nanti kan aku bisa makannya. Aku mau makan lelenya tadi. Ada banyak. Nah, itu sambal tempe. Suka loh aku sambal tempe ini, walaupun dia tuh pedes banget. Kayak api neraka yang ada di bawah. Di atas itu kalau kita sudah meninggal gitu kan, entah kan nanti kita bisa masuk surga ataupun masuk neraka. Aku buka dulu ya. Udah kebuka, aku mau masukin dulu. Aku taruh. Kalau begini terus, aku nih bisa maknyus makannya nih. Suka banget. Aku nih dengan makanan lele tiap hari. Aku ambil sendok dulu. Terus makannya tuh pakai ini. Biar tambah lezat dan maknyus. Enak. Ada jagung nggak itu tadi aja aku ngasihin jagung. Kalau kalian mau beli nih, banyak di rumah aku. Di sini tuh segar-segar. Habis lagi kubisnya ada. Ini ada timun. Ada kubis. Itu ada tempe. Nih. Terus ada tahu. Aku nih suka. Nah, kalau sudah itu aku mau makan dulu ya. Cobain dulu lelenya. Lagi di sendok lagi. Aku mau ambil lelenya. Biar nggak panas. Enak banget. Tapi ditambah timun. Enak banget. Lezatnya. Sudah ganti durasinya sampai panjang nian. Udah ya, kalau kalian ini, terima kasih ya udah menonton aku di video kali ini. Jangan kemana-mana ya, tetap dia Tisha Quina Sabila Ferhan. Dadah, assalamualaikum.